Dagang banyak. Awas, awas. Iya, saya yang dipanggil Kiai Jarkasi, asal Ujung Kulon, yang mimpin padepokan Mawar Putih. Kan saya pikir anak Mawar ratusan udah lulus semua. Tinggal berapa orang ada yang belum lulus. Makanya saya mengatur anak buah benar-benar. Jangan sampai ada bermusuhan. Baik, ini hari saya mau coba mendaki bagaimana mungkin badan olahraga. Cukup tidak kurang dong. Baik, ini saya panggil anak buah saya. Anak-anak. Wah. Kalian mau rumah lo. Lu biar benar-benar berlatih ya. Lu ada di sono tak kalau bapak lu nggak lu nyawa ya bapak. Ya. Bagaimana selama dipimpin sama Kiai? Bagus, bagus. Nah ini begini. Rasanya udah lama gua pimpin dulu orang. Maka gua mau lihat. Itu aja. Bolehan lu bagaimana? Yang selama dididik sama Kiai. Wajib numpang lewat lagi. Buat para penonton mohon mundur sedikit. Duduk. Reza, ini beginiannya. Ini hari Kiai perintahkan lu cari rumput buat makan kambing, ya. Lu ambil golok di dalam, golok di dalam, lu ambil, lu cari rumput buat kambing. Nah ini golok buat membabat rumput, ya. Buat kambing, dikit lagi mau lebaran haji. Buat Kiai coba juara kambing. Lalu berangkat ya. Hati-hati ya. Nah, si Raisan pergi dari rumput kan. Nah, gua mau lihat lu permainan lu. Lu berdua aku mau lihat. Mari ini gua pegang. Ayo. Wah. Bagus gantengnya. Potong kemari juga enak. Jadi kalau dipotong kemari, bentar kemari. Ke situ Pak, iya. Bukan makin enggak. Bagus. Maka jangan segan-segan kalau Pak Kiai suruh ya. Iya. Mana rumput teman? Hah? Oh, udah dikasih makan kambing. Banyak rumput. Oh, jadi lu rupanya ngelihat ini anak kedua, Juawan dan Jerman. Latihan. Makanya gua perintah lu dari rumput. Lu kan orang yang terbesar yang tua. Kalau masih dia takutnya ada. Gua khawatir. Jadi lu merasa tersinggung. Jerman sama si Wawan gua ajarin. Ini mah begini aja. Gua bukannya nggak sayang sama anak murid satu-satu. Semua gua sayang, lu gua sayang, lu yang paling tertua. Lu jangan punya pikiran apa-apa sama Pak Kiai. Ya? Harus bersama. Jangan sampai keselisihan. Pak Kiai nggak mau kalau begitu. Udah begini aja. Lu kan udah capek, lu pada capek. Lu masuk balik ke dalam lah. Masuk. Istirahat dulu, lu pada mandi apa ya? Nah, di sini pikiran saya nggak enak. Nggak enak apa? Dia dua memang saya ajarin, dia belum begitu pandai. Nah ini yang satu protes. Makanya saya nggak sayang satu. Semua saya sayang anak murid saya. Baik, ini hari saya tunggu. Rumah-rumahnya rame bener ini ya. Ya, si Jabrik jago muda. Hutan Maliping tempat tinggalnya. Belasan tahun menjadi seorang jiwa penyamun. Nih dia si Jabrik orangnya. Ya, adanya si Jabrik di sini bukan seorang diri melainkan bersama seorang kawan. Baik, nih hari gak usah nunggu lama-lama. Sebelum saya berkawan, kir uji pendapat sebagaimana mestinya. Cukup kiranya niari langsung sampai kawan. Hutan rimba tempat tinggal. Adanya si pentil bekerja sebagai seorang jiwa penyamun, bukan seorang diri melainkan bersama kau. Baik ini hari belum tunggu siapa yang datang. Kira pendapat bagaimana musuh? Yang datang untuk kita masuk. Yang tadi ya? Iya, tadi. Pentil. Ya, siapa? Jabrik. Apa yang berisik di rumah tangga? Buset, di bawah tanya orang biasa. Woi, keluar lo. Buset, orang. Lu mainnya dorongan. Tadi aku. Buset, tadi konsepnya kagak begitu. Aduh, gimana lu dorongin gua? Jadi begini. Gimana? Begini ya. Begitu. Begitu. Ngomong. Lah tadi gua udah ngomong. Lu ngomong apa? Jadi begini. Begitu kira-kira. Lah emang lu kagak ngerti? Bentar, gua ngerti nih, tujuan lu datang ke rumah tangga aku nih. Bagus. Apa coba? Sekarang lu pengen ngerok enak, pengen makan enak. Benar. Cuma kita belum ada pemasukan ini. Sekarang bagaimana kalau kita kagak ada pemasukan? Begini, kita kan masih punya saudara yang lebih tua. Benar. Kita datang ke rumahnya, kita minta pendapat sama saudara kita yang lebih tua. Kita ke rumah Bang Codet. Kita ke rumah Bang Codet sekarang. Wakil pimpinan. Wakil pimpinan. Kita berangkat sekarang nih. Berangkat sekarang ya. Berangkat sekarang ke rumah pimpinan Bang Codet. Belasan tahun saudara menjadi seorang jiwa penyamun. Kalau nih orangnya. Ada cewek yang gua taksir. Baik, mumpung matahari masih di atas kepala. Udah langit gedor bumi, apa jadinya? Juta ini, waduh, kagak sia-sia gua pulang ya. Baik, tunggu siapa yang datang. Iya. Woi, kecil. Kita udah sampai di rumah wakil pimpinan Bang Kodek. Wakil Bang Kodek. Jangan suka kuat kelenteng. Bang. Oi. Oi. Bang. Siapa lu? Ayo bang, ya siapa? Jabrik. Waduh, waduh, waduh. Ngapain lu? Ini lah. Lu apa? Lu datang ke rumah gua bukannya ngasih duit, lu ngasih kepelan setan lu. Lu gantian begini bang. Jadi gua hilang gara-gara duit gua cap hilang tepek. Buset, ini mah jimat kali jangan hilang. Lu ngapain lagi? Penting. Saya datang ke rumah tangga abang. Begini bang. Ya. Ibarat perahu tidak patah galanya. Betul. Terombang ambing kita di tengah laut. Waduh. Iya. Terus rokok pengen enak, makan pengen enak. Aduh, padu doang. Masuk aja kita belum ada. Sama si yang mau datang kemarin minta pendapat. Dengerin bang. Waduh. Ngomong-ngomong kalau masalah urusan begituan, gua juga susah yang susah. Ini gua yang nomor 2 mau beranak. Ini abang yang nomor 3 bagaimana? Udah mati kemarin sama corona. Nah, jadi begini. Iya pak. Jabrik. Iya pak. Pentil. Iya pak. Kita masih ada pimpinan. Kita masih punya pimpinan. Bang Jarot namanya. Bang Jarot. Gimana kita minta pendapat yang kuat? Kita minta pendapat sama Nah itu gua ke rumah si Jarot. Kapan waktu Bang? Kita berangkat. Sekarang aja. Ini hari kita berangkat. Berangkat ya hari Bang. Berangkat kita. Ayo. Awas, awas, awas. Jalan di tongki. Apa Bang? Nagang kambing sembarangan. Kirain kita mau babi sewa yang jatuh. Di tongki nih. Tukang benang. Bang Kenang. Brengsek nagang kambing sembarangan. Belum kenal gua. Bangun. Iya. Jarot. Alot, kedok, nggak pernah locot. Ada di si Jarot. Pimpin anak buah 333. Yang 300 mati kena corona. Jadi 33. Jarot anak seketik punya ilmu beraja mukti. Jadi jago Jarot, nggak takut mati, cuma takut sama bini. Ya, satu ingatan, dua pikiran. Sebelum temu kawan, gerakin badan, uji pendapat sebagaimana mestinya. Ya, laksana kembang ini baru kembang. Lain waktu, apabila kamu mesti hentikan buah yang bakal saya. Baik, ini. Siapa yang mau kendor nih? Ini rupanya. Coba lu. Hah? Udah lu pada kagak bawa ya? Gua yang kendor, dah lu mundur. Oh, abang yang mau kendor. Bang, waduh. Rumah lu keramik mulu apa gimana sih, Bang? Pimpinan memang jago. Enggak, waduh. Itu baru pimpinan Bang, iya. Waduh, masih jago abang gua nih. Bang! Bang Jarot. Woi. Jabrik bang, jabrik. Woi. Tiga lu. Gimana kabar bang? Waduh, abang gimana? Kedatangan lu gue tahu. Oh, abang udah tahu. Oh. Pentil, jelasin. Baik. Gua jelasin apa apa. Jadi begini bang, pasangan kita bertiga nih. Pasangan kita bertiga. Selaku saya wakil abang. Ini adik-adik kita nih. Ya, terus Kita pertama katanya pendaringan terbalik. penarian terbalik lu bingung. Waduh. Kita baju hitam, kain hitam. Ya bang. Kita jagoan. Oh, pasti. Oh, gila, ke pasar. Duit kita di situ ada. Ini hari, tanggal 1 gua juga satu. Wah. Kebetulan. Bang. Sekarang mencari orang kaya. Oh. Tapi ini kita gasir. Oh begitu. Iya lu katanya. Perkosa orang tua dulu. Ah, kalau nenek-nenek ngomong. Nenek-nenek buat si bontot. Gua mau nenek-nenek. Oh, depan nenek-nenek. Ya udah nyari lu udah banyak banget buat gua. Siapa? Berangkat. Oke. Silakan. Silakan. Dia ini hari kawal anak buah. Thank you. Asing tempat tinggalnya. Ya, nih, kenal si Nabi. Hidup menjadi seorang keamanan di Juragan Alidaya. Menjadi seorang keamanan nggak setahun dua tahun, melainkan 2 tahun. Menjadi seorang keamanan nggak seorang diri, melainkan bersama kawan. Baik, ini hari sebelum sampai depannya kawan, berat badan bagaimana mesti? Cukup nggak kurang suatu apa? Baik nyari sampai depannya kawan. Murini sebutannya ujung kulon tempat tinggal. Ingatkan si Murini kerja sebagai jiwa keamanan di rumah Juragan Alidaya. Boleh dikatakan bekerja sebagai jiwa keamanan belum pernah ada cacat. Jangankan mas patah lagi, daun patah belum ada yang hilang. Iya, si Murini bekerja nggak sendiri, melainkan bersama banyak kawan. Baik, nyari sebelum tunggu siapa yang gerakin badan bagaimana mestinya. Baik nyari tunggu pandai kau. Rasa-rasanya sampai di rumah kawan. Bang! Bang! Mana ini orangnya ya? Siapa? Wah! Siapa lu? Wah, Radit! Minggir! Ngomong hidup reot gitu. Bye. Ini kita libur yang udah lumayan lama. Bukan main. Ini ada sholat di 2 minggu ini sholat di Sekarang begini aja lagi. Ya, jangan lama-lama di rumah tangga gua. Ya. Ayo Bang, kapan lagi Bang? Ya, hari berangkat. Ya. Iya. Belum. Ini ngomong-ngomong sudah kena air bebek. Ini gua udah masak tuh belum ya? Malu? Malu? Ini udah masak belum? Udah lapar ini? Oh, udah masak? Emang Pak Bardo kemana nih? Kumpulan kan itu juga ya. Udah sekarang cari lagi tuh satu. Ini katanya lu mau kemana? Izin 1 minggu, sekarang bukan minggu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu dari mana aja lu? Izin 2 minggu, 3 minggu ternyata sebulan lamanya. Saya mohon maaf juragan. Kebun kelapa gua kagak nungguin, kebun duri gua kagak nungguin. Sekarang lu nungguin kebun kelapa gua. Oh, jadi saya langsung bikin tugas. Iya. Gua udah lapar. Iya. Gua mau makan. Baik, juragan, silakan juragan makan. Biar saya pantau kebun juragan. Nah, saya buka dulu. Ya. Gua mau makan, makan. Makan, silakan juragan. Kasih bisa lu. Kalau nggak bisa gua aja. Lu liatin nih. Awas. Siapa lo? Gua keamanan, Bang. Keamanan. Mendingan lu. Gua nggak bisa, Bang. Karena saya ini punya kepercayaan, Bang. Oh, jadi lu sayang. Kan bukan dia, Bang. Lu bertahan. Bertahan, Bang. Tuh kelihatan. Beresin. Dia lah, cepet, Bang. Mendingan abang tinggal mati dah. Nggak bisa, Bang. Bisa bagi dua. Nggak bisa. Jadi abang mau gerak. Karena gua makan kaki. Enteng gula bek. Tidak boleh dengan jago biar bergerak begitu mati. Siapa lu? Garon. Oh, Garon, gua katakan sekali lagi. Kamu telepon ini gua. Bagi nggak pernah telepon lagi. Iya. Udah jelas, gua sayang sama jiwa gua. Ya. Ini si Jarot anak Jombang. Ya. Lawan siapa aja yang satu. Bergerak ke Badan doang gede lu. Kalau gua tepuk nih pantatnya yang keluar pencaci. Lu kagak begini, kagak beres. Gaji kurang 1000 aja lu. Bagaimana? Udah sekarang gua yang jaga lahan gua. Sekarang lu berdiri dari Mas Bagera. Kita pecahkan. Ampun juragan. Udah, sekarang lu berdiri. Udah, kita pulang kampung, kita kalah. Thank you. Banyak amat manusia. Oh iya, bisa aja Udin. Iya, saya disebut Raisal, salah satu dari tiga murid unggulan di Padepokan Melati Putih. Yang mana Padepokan tersebut dipimpin langsung oleh Kiai Asif Muhammad. Menurut saya, Kiai Kasih dalam mengajar selalu pilih kasih, selalu membeda-bedakan, sehingga saya merasa diasingkan, merasa dianak-anakan. Itulah awal saya sakit hati kepada guru yang berujung dendam. Sedangkan Herman dan Wawan enak-enakan, makan, tidur, belajar. Guru apaan begitu? Ingin rasanya saya ngabisin riwayat dan Kiai Kasih dan merebut paket padepokan tersebut. Bagaimana caranya? Ini yang jadi pikiran saya sepanjang hari. Gimana caranya? Andai kata saya berhadapan langsung dengan Kiai melakukan suatu pemberontakan, rasa-rasanya untuk menang terlihat jauh. Pak, ingat, saya punya kawan yang bernama Jarot. Dia tukang balang banyak apa. Bagaimana kalau ini hari saya temui dia orang, minta pendapat bagaimana jalan keluarnya. Wah, ini hari satu ingatan, dua pikiran. Tinggalkan rumah tangannya, kir pendapat Kaisar apa jadinya. Pikiran Raisan rada enteng. Baik di hari, tinggalkan rumah tangannya, berangkat sekarang juga. 3. Ya, orang udah diurus, udah di masih bandel. Udah ada pemasukan ini. Nggak bisa. Assalamualaikum, Bang. Maaf numpang tanya, apa betul ini rumahnya Bang Jarot? Waduh, betul. Ini duit ngelamat amat ini. Oh, udah mau kantong ini. Nggak salah. Waduh. Ada si Jarotnya. Saya mau tanya dulu, abang siapa? Oh, Rausin kawan lamanya. Codet. Iya, Bang. Codet? Saudara seperempuan ya? Oh, bukan kawan lama. Tadi saya bilang, tolong panggilkan. Abang tunggu sebentar ya. Bang? Bang Jarot? Bang? Ada kawan nih. Abang katanya. Siapa? Wah. Kawan lama, Ini siapanya lu nih? Ini anak buah gua. Oh, anak buah lu. Waduh, gua kebukin apa itu kan kali? Kodet. Waduh. Hah, kendil. Oh, petir. Jabrik. Kodet. Jabrik, petir. Besan. Iya. Ada apa lu komen-komen datang ke tempat gua? Waduh. Nih, sebelumnya gua tantangin anak buah lu dipercaya nggak nih? Bisa dipercaya nggak? Gak usah khawatir. Masuk. Begini, Raisa. Wah, itu Maya. Iya, ada apa? Lu kan tahu. Iya. Gua salah satu murid dari gua bener percaya. Bagaimana udah lurus lu? Justru gua lompat daripada bongkar. Kenapa lu? Gua sakit hati sama guru gua nih. Ejar kasih. Mas, gua bagaimana sih nanti? Gua dari kecil di situ disuruh memanen kambing, disuruh banyak sawah mah. Enak-enakan. Gua pikir udah sakit. Coba dari dulu hidup gua. Wah, iya. Udah enak. Makanya lu kan tukang jalan nih. Yang namanya tukang jalan mah nggak pernah pakai motor. Wah, terus. Gua minta pendapat lu. Bagaimana caranya? Ejar kasih tamat riwayat. Ini ngomong-ngomong dia kasih orang mana nih? Masa lu nggak tahu? Dia orang melimping. Iya, itu dia. Kasih dulu waktu itu ngambil pacar gua. Oh, mau di pacar lu? Pacar gua. Dia pacar bukan? Bukan. Si kering. Oh, si kering. Yang orang pinggir rawa. Oh. Maksud gua begini. Gua datang ke pacar kasih. Waktu itu babi kita kasih. Iya. Enteng itu mah. Enteng. Kira-kira lu sanggup? Enteng itu mah. Enteng. Enteng. Bukannya begitu. Jangan 1, 10. Ngadepin gua dan kasih gerak. Kepalanya lu potong-potong. Gua percaya dah sama lu. Jadi begini aja. Lu diam-diam dari bentengan. Oh, gua diam-diam di bentengan lu. Pokoknya dia kasih gua tahu tempatnya. Iya. Kalau dia nggak pindah. Enggak, dia nggak pindah ke situ. Gua enak. Dia nggak tahu pacar gua nonton. Janda pirang mana janda pirang? Begini, ini kawan gua si Raisan. Temen gua ngamon dulu. Dia lagi ada masalah dulunya. Begini, ini hari gua mau habis. Oh iya iya. Gua kantongin. Ya udah, gua percaya sama lu orang. Gua cium tangan lu. Kita kali bonceng. Inilah yang disebut ikan di dalam kolam. Kalau dia senyum tangannya mau. Andai kata si Jarot berhasil membunuh Kiai Darwis, tuduhan tidak akan saya melainkan kepada si Jarot. Baik, ini hari saya tunggu di dalam bagaimana pelaporannya. Udah tua, udah bongkok di bawah ini. Rasanya saya udah cukup melatih anak buah. Ini yang buat pikiran. Wawan, Herman, sini. Lu udah pada besar. Mana? Hah? Ya, Bu Haji. Ada apa, Bu Haji? Lu kan dari kecil gua didik sampai sekarang. Iya, Bu Haji. What? Iya. Ini merawat ponakan dari kecil. Namanya orang tua dia udah kagak ada. Biarin. Biar dia ngomongnya begini nggak apa-apa. Yang penting saya halal. Iya. Ini begini. Lu kan udah besar. Apa salahnya lu berangkat pergi ke mana? Nah, ini mungkin aja dulu deh ya. Gua mau kasih tahu, gua jadi gugup ngomong gara-gara lu. Lu liatin aja ya. Si Herman sama si Wawan, gua mau lihat pendapat lu yang dikasih sama gua. Karena lu udah besar, gua mau lihat permainan lu yang didapetin. Gua mau lihat atas bawahnya, gua mau lihat. Lu tahu. ke sini. Oh. Kalau nanya tukang galang. Atuh lu nyiksa gua. Cukup. Atuh penting udah dikasih kuda barang merah. Wan, lepas. Kalau guru lihat bagus sekali. Jadi nggak sia-sia. Gua ajarin lu. Dari kecil saya hingga besar udah dapat semuanya. Waalaikumsalam. Oh, ada tamu. Selesai. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya lihat dari jauh anak muridnya banyak juga ini, waduh. Bukan main. Ini udah pada pulang, udah pada lulus. Tinggal berapa orang aja yang masih ada. Begini ya Pak Kiai. Iya. Kedatangan saya kemari, masih saya mau ngajarin Pak Kiai. Oh, iya. Jadi saudara kemarin bertanya, ada minat mau ngajarin anak buah saya? Berhubung Kiai udah tua, Kiai biar tenang-tenang dulu, saya ngajarin anak murid Kiai. Ya. Ini begini saudara, yang ngajarin kalau bukannya anak murid saya nggak bisa. Jadi bukan alirannya. Sekarang begini Kiai, iya. Saya belajar Pak Kiai satu jurus, baru saya ajarin anak murid Kiai. Bagaimana? Oh, nggak bisa. Nggak semudah itu. Gua anggap nggak semudah itu. Gua sudah katakan kalau bukan anak buah gua yang melatih ataupun yang mendidik, nggak bisa. Masalahnya begini Pak Kiai. Iya. Kalau anak Kiai, anak murid gua Kiai saya ngajarin. Ini padepokan saya mau ganti namanya. Gua anggap dulu datang kemarin omongan lu kasar. Lu tahu Kiai Jarkasih? Percaya jika terpandang udah tersebar di mana. Tapi baru ini lu menantang begitu. Nggak semudah itu, saudara. Ini saya mau ganti padepokan sama padepokan acak aduk. Buas. Lalu gua turun bendera gua. Nanti buat anak cucu gua nanyain. Bilang aja udah dikasih sama si Jarot. Nggak bisa saudara. Mending lu pulang. Pulang. Begini Kiai ini hari. Iya. Dikasih ke dikasih di bendera saya turunin. Saya mau ganti yang padepokan acak aduk. Jadi dikasih nggak dikasih harus diturunin. Iya. Gua anggap lu udah melanggar. Gua anggap lu udah melanggar. Oh, terserah Kiai. Karena saya orang buas. Padepokan ini nggak miara orang yang buat. Kejujuran. Yang penting begini Pak Kiai. Iya. Zaman sekarang jujur nggak makan. Yang haramnya susah, apalagi yang halal. Udah begini aja. Udah begini aja. Gua kasih kurang merah-merah sebungkus, lu bagi-bagi, lu pulang. Begini Kiai. Mana deh rokoknya gua beli bang. Pulang, jangan ganggu Kiai lagi. Ini rokok saya ambil. Iya. Tetap bendera saya turunin. Bendera lu turunin kalau lu ambil? Ambil. Di dalam lu kasih dua lagi. Jadi Kiai mau bergerak. Udah pasti gua pertahanin. Hah? Ini Kiai kalau gua potong dosa tak gua? Kagak dosa. Kita mah jago. Gua pengen kaget. Salah. Ada apa lu? Mendingan juga Kiai selain di kedepokan saya. Gua sudah katakan nggak buat copot turun deh bendera gua. Jadi kalau berturun Kiai, udah pasti. Itu lu yang muda masuk. Gua kalau muda masuk gua. Kenapa lu? Sampai ampek gua. Kalau gua lari tuh gua anak gua patahin ini. Wah, Herman? Ya, Wajib. Gara-gara lu ngomong gitu gua jadi pilek. Herman antara Wawan. Iya, Wajib. Oh, ah. Iya. Apa? Ada kali merahan mah. Ini begini aja. Ya, Wajib. Yang wajib perintahkan. Ini hari lu dari rumput buat pantang. Wawan, kalau lu mau pulang nggak apa-apa. Iya. Betul. Oh, jadi lu kangen sama halaman lu sama orang tua lu juga? Nggak apa-apa. Pakai ini. Oh, jadi lu mau pulang juga, mau ingin di kampung lu, mau di cabang pendepokan? Nanti nggak apa-apa. Nggak apa-apa. Itu bagus. Kenapa? Yang buat ini selama ini mungkin udah dapat segala-galanya. Silakan, nggak apa-apa. Wan? Wajib. Saya berangkat dari sana wajib. Hati-hati. Wan? Ini hari gua perintahkan lu nyuci di sungai. Pakaian udah gak dicuci, udah bawa apa? Ya? Iya, hati-hati. Iya, iya. Lu hati-hati di jalan ya. Gua doain, nggak apa-apa. Yang penting lu berangkat dari sini baca bismillah sebanyak-banyaknya. Insya Allah, ya. Gak apa-apa. Ayo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah ini yang saya pikirin. Anak buah saya udah ada yang pulang. Pernah apa? Udah lama dia saya didik. Udah dapet nggak apa-apa dia ngajarin di kampungnya. Yang ini satu lagi, dua antara ponakan saya. Biarin ponakannya kagak punya orang tua, nggak punya apa. Biar saya rawat. Baik ini hari saya tunggu. Aki-aki mah kagak bakalan jauh kalau dikejar. Mana anak? Rizan! Wah, apa sih? Bagus, cakep. Maju mau punya kawan. Bambang serem banget bima taruh teh. Kiai tangannya aja pun nyampe lu dia. Mama, bagus lo cacat berapa tuh kiai itu? Apa nih cacat? Baru. Mama. Bagaimana San? Nah ini beritanya ini gua gimana ini Kiai? Gua kalah. Wah, ada. Gua nggak ngomong aja lu, gede. Tenang. Gua nggak sangka tuh Kiai tangannya. Ya ada tua-tua juga. Ngomong pada gede, tenang. Kiai jalan kasih. Udah gua angkat ke 1, 10 gua potong-potong. Batu pahat begini. Lu gak usah khawatir. Lu kan kenal gua. Ringkik. Wah udah pasti. Gua jago. Begini. Kalau kita ada berbagi tenaga, gua udah jelas. Selain daripada gua bukan harus sembarangan. Itu. Sekarang begini. Gua punya simpenan. Duit. Racun 7 nyawa. Oh, racun 7 nyawa. Coba gua lihat barangnya. Ada di dalam. Banyak itu racun. Itu racun tikus. Tikus, kodok, racun tikus, racun kodok, kecoa, buaya ada. Nih, coba gua cium dulu. Pelan-pelan buka. Tuh bau berangus ini. Bau berangus. Banyak rumah ini. Coba lu jajalin. Keteknya Bang Jarot. Wah, bener-bener udah rabies sudah ini. Jadi bukan siapa. Nih, kalau gue timbang-timbang bawa air aja maka dia ya. Kayaknya mah gimana gitu pandangan dia. Gua di belakang tadi gua lihat pisang setengah entah itu ditebang dah. Iya. Bawa ke Kiai. Tolong harus buat oleh-oleh buat guru gua ya. Kalau dibawa. Gua dia kan ngeliatnya waduh. Wah, ini dia. Waduh, pisang keplok, waduh. Rabin mah paling goyang ini dia. Dan sekarang lu bisa lama-lama dari mari dah. Ntar dulu. Lu semua ngikut gua. Gua pengen Lihat buktinya ini. Kalau nggak berhasil gua tabok lu satu-satu. Tadi aja gua ujung-ujung ke di celana kalau ngambil. Udah, ayo kita berangkat lagi ke Padepokan Melati Putih. Ayo, anak. Aku pengen tahu ini racun. Baik ini hari berangkat ke Padepokan. Hei, sini, lu mau mana? Lu pada ngumpet di pohon beluntasan tuh belah situ tuh. Lu ngapain jaga begini? Pohon beluntasan, enak. Aja. Kenapa? Ada penunggunya? Kunduri kebanakan. Kunduri kebanakan ini. Waduh, jauh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Kiai. Kagak mau mampus-mampus si Kiai. Pak Kiai, lu. Kan? Bagaimana yang mau perintahkan? Apa ya Pak Kiai? Ya, kemarin kan gua suruh nyari apa? Nyari apa? Nyari rokok. Gimana Pak Kiai? Keadaan padepokan? Alhamdulillah nih, selama gua pimpin nggak ada. Cuma ada orang satu yang mau. Oh, ada? Ada. Yang mau nurunin bendera ini. Yang mau nurunin bendera ini? Sembarangan dia belum tahu Raisa siapa. Nah, makanya gua paling sayang sama lu orang. Lu orang yang pertama yang gua didik. Sebelumnya saya minta maaf, Pak Kiai. Saya lompat dari padepokan tanpa pamit. Saya kapan habis? Iya, gua sampai kangen. Mana nih anak anak ceritanya? Saya dengar tempo hari Pak Kiai katanya lagi sakit. Iya, justru punya pakai tongkat kepala. Aduh, aduh. Pantes mukanya bayang-bayang lu kebak mata. Beneran Pak Kiai, saya membawa obat bakal linu, encok sakit pinggang, rematik, stroke, rontok. Mau itu obat. Oh, jadi lu mau ramuan? Bukan cuma itu, pisang ada, kopi, gula, susu, merokok saja emang ada yang namanya Pak Kiai. Udah merah-merah, Mama. Oh, udah merah-merah. Oh iya. Udah ganti rupanya. Sama dengan baiknya. Iya. Ini murid-murid pada mana ini? Murid-murid ada yang mau suruh nyuci, ponakan gua. Bagus. Yang satu mau pulang kampung, dia mau ngelatih di daerah dia. Oh, mau ngebuka cabang. Bentar Pak Kiai, saya ambil nih. Iya. Nih, ini obat bukan sembarang obat nih Pak Kiai. Ini air mawar. Sembarang untuk air mawar. Air mawar kurang. Habis apa ini? Ini obat sakit pinggang. Pegal itu encok. Oh iya. Pokoknya ini merontok. Semuanya penyakit pokoknya yang ada di badan Pak Kiai. Iya. Pinggang melengkung jadi tegak. Pokoknya kalau habis minum ini obat, Pikiran terasa di awang-awang. Enteng awak. Iya. Nih, saya mau tuangin dulu dah, Pak Kiai. Gua percaya sama lu. Biar cepet dia nih. Encok pokoknya pada rontok dah ini mah dah. Nih, jajalin nih Pak Kiai nih. Udah habisin, udah biar cepet. Gimana Pak Kiai? Enteng nggak ini? Awak, bang, terasa di awang-awang nggak? Hah? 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 Gimana Pak Kiai? Enak kan awak? Ini obat. Gimana Kiai manjur? Wah Kiai diracun. Waduh, Aisan. Ini obat. Sampai di mana lu? Harus lari. Kalau mau ngutuk gua? Lari. Hah? Ngutuk apa lu? Buta mata, buta pikiran, buta rasa. Oh, lu ngutuk gua, buta mata, buta pikiran. Kagak malu, kagak manjur. Kasih. Ayo nak, bagaimana? Kita buang lagi ke laut. Cuma-cuma. Iya, racun lu gua percaya. Nyawa. Nyawa. Nyawa tikus. Masih ada napasnya kagak? Udah meniang. Syukur. Gua tunggu-tunggu ini kagak bagus-bagus Kiai. Nah kalau gitu kita nggak boleh lama di padepokan. Gua khawatir anak muridnya datang, celaka gua. Lu obat ke bentengan lu, gua bawa pulang. Rembulan bersinar lagi, Wajib. Bisa menyatukan gua mengasih obat bukan obat lagi. Padahal dia anaknya buat saya. Empon juga iya. Kenal. Saya bukan ini siapa lagi. Lagi. Sama siapa? Hah? Oh, ini anak. Berdua. Tiga. Belum. Udah nikah. Salah. Yang kedua. Yang ini udah kelas 6. Buat channel murid satu-satunya saya wajib. Buat channel guru saya. Buat yang telah mendidik saya wajib. Udah. Pak RT, tolong Pak RT. Ini baru bawa RT kemana ya? Minta lontai, minta tolong Pak RT. Tolong potongin RT. Hah? Kagak digoreng. Ini kubur, RT. Ini setapnya mana Pak RT setapnya? Buset. Bang Raisan, abang bersembunyi mana saya bakal tahu Bang Raisan. Rumahnya si Raisan, gua kagak pakai assalamualaikum lagi, gua dumpakin pintunya. Ya Bang Raisan. Udah lama nggak berjumpa. Gimana kabar lu sama Pak Kiai? Kabar saya baik-baik saja, Bang. Ini kenapa lu datang bodoh engselnya, Pak? Copot begini. Ampok. Lu ambilin air dua buat gua atuh. Mau beli es, Bang. Bang, bagus. Lu aja dah, lu aja yang minum. Saya bilang, nemu bodrek. Gue nyari aqua namanya begini. Bang, ya, Bang. Ini sebabnya apa lu datang marah-marah? Waduh, gua nggak habis pikir ini. Sini. Ya, Bang. Kenapa lu datang marah-marah? Kenapa? Bang. Kiai sehat, Kiai. Abang menanyakan gua aja. Entar dulu, gua mau minum juga nih. Gua ambilin air dah lu. Ya, gua udah di luar 2 jam. Kuncen dia, kuncen situ tuh di belakang Oh, tuh. kuncen belakang. Macam-macam lu. Matanya kuatat kelihatan. Matanya, mata orang begitu. Iya Pak Haji. Banyak yang makan pedas. Bang, Iya. Gimana? Sehat, oke. kalau abang menanyakan Wa Haji dalam keadaan meninggal dunia. Innalillahi ya Mukanya di kelopak mata kelihatan. Sakit bang, sakit. Bukannya sakit lagi. Saya melihat dengan kepala mata saya. Wa Haji tergeletak karena dibunuh. Gimana? Siapa orangnya? Mana dia? Halo? Kirain gua gede tuh golok. Golok dicabut, buset, kalau kuncen. Siapa pelakunya, Man? Sebutin nama Raisan. Jadi abang pengen tahu dong, pelaku yang telah membunuh Wa Haji. Bang, sebelumnya mohon maaf seribu maaf bang. Saya datang ke rumah tangga abang. Iya. Bukan yang ngucapin assalamualaikum. Saya dobrak pintu abang. Iya. Lantaran saya kesel bang. Saya emosi. Lantaran Wa Haji menyebut bernama Raisan. Raisan. Kayaknya masih hidup. Sial Kiai. Ngorok. Dia nyebut nama gua. Wa Haji sendiri bang yang menyebut nama abang yang bernama Raisan. Raisan. Yang telah membunuh gua. Gini. Sini. Ya bang. Mungkin maksud Kiai nyebut nama gua supaya lu datang ke tempat gua mengadu Ya. bagaimana jalan keluarnya, siapa pelakunya, supaya lu mau gua berdua kita telusuri. Oh jadi mati Wa Haji. Kan lu tahu, Iya. udah berapa tahun gua kagak nginjakan kaki di Padepokan. Betul. Cuma bang, yang namanya Wa Haji telah menyebut nama Raisan. Saya emosi, saya hilang rumah tangga abang. Gua malam ini masih muda lu, masih baru tumbuh bulu. Buset pula bang hidung. Jadi kalau emang pelakunya bukan apa, lalu siapa bang yang telah membunuh Wa Haji? Ini sebenarnya rahasia gua nih ya. Iya. Curiga nih masih Wawan nih. Abang curiga sama si Wawan? Iya. Waktu gua dulu masih di Padepokan, gua sering mendengar dia ngomong sendiri. Oh si Wawan ngomong sendiri? Ada yang orang-orang kagak nih. Ini sebenarnya rahasia gua nih. Aman. Aman. Gue cendong kadang-kadang rumah. Waktu dia di dapur, dia mau nggak tahu gua ada di belakang dia. Iya. Dia ngomong begini. Sialan tuh Kiai. Masa gua disuruh bikin nasi liwet? Si Herman mah enak-enakan belajar makan taunya. Sial tuh Kiai, ntar juga gua mampusin tuh kata dia. Oh jadi si Wawan yang Iya. gitu? Waduh. Apa? Lu ngomong sama gua? Dia ngomong begitu. Si Wawan ngomong begitu bang? Belum lagi waktu di pendopo. Sendirian malam-malam dia mau nggak tahu ada gua di bilik. Di belakang samping itu. Dia ngomong begini. Di pantasnya Padepokan gua yang ngambil nih. Si Wawan mau ngerebut Padepokan? Iya, gua matiin, gua ikut si Herman. Dia makan anak yang manja. Tuh, dia ngomong begitu. Wah iya. Wah. Udah pasti ini dia orangnya. Lu kan tahu gua udah berapa tahun nih nggak nginjakin kaki di Padepokan. Betul. Emang abang tidak pernah menginjak Oh, makanya Kiai nyebut nama gua supaya lu datang ke gua. Tuh. Nah kalau gitu, jangan tunggu lama-lama. Kita datangin si Wawan. Kita butuhin tuh anak. Jangan bang. Biar saya aja bang. Bukan begitu. Gua juga murid Kiai. Betul. Oh. Gimana? Mendingan abang diem-diem aja bang. Oh, jadi gua diem di rumah? Iya. Biar urusan saya ya sama si Wawan bang. Oh, jadi urusannya Lu sama si Wawan. Aduh. Kalau nggak begitu sih ya gue sih nggak bisa ngata apa-apa lagi dah. Pokoknya lu datang bawa teng-tengan palanya dah. Oh tenang bang, abang minta teng-tengan 12 badan atau 17 yang bakal bawanya. Bagus, bagus, bagus. Udah, hati-hati lu ya. Saya pamit ya bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sekarang itu orangnya. Inilah Raisan punya cerita. Dua murid kesayangan Kiai saling menjatuhkan, saling membunuh. Baik, saya akan tunggu pengabarannya. Alhamdulillah, semenjak saya buka cabang Padepokan Melati Putih, rasanya udah berkembang. Alhamdulillah punya murid udah banyak, dari yang muda sampai yang kecil. Ini saya lagi bimbang pikiran kemana-mana. Kepikiran di pikiran saya dengan Pak Kiai. Ada apa ini soalnya? Pikiran saya, rasa gelisah saya tiap malam. Kepikiran dengan Pak Kiai. Ini lu ngomong yang benar. Apa? Ye, ngomong jadi gua. Begini, Pak. Ya. Wah, Kiai meninggal. Innalillahi. Ini nih, gondoknya gini gua mainin. Lu jangan macam-macam. Gua lagi gondok sama si Wawan. Lantaran apa? Hah? Lantaran apa? Pakai nanya lantaran lu. Kenapa lu godok? Godok. Oh. Emang ada apa lu datang-datang sama gua rombongannya? Dari atas aja. Nggak sangka gua. Kecilnya kita bareng. Betul. Hah? Makan sepiring kita berdua. Betul. Susah-susah kita berdua. Kagak salah. Sampai gede, udah gede ketemu sama gua lu malah jatuhin kepelan sama gua. Ada apa emang? Bawa. Iya. Memang dulu kita kecil bersama-sama. Iya. Main bersama, kita makan bersama. Betul. Yang namanya persahabatan, pertemanan bisa putus begitu aja, Wawan. Oh. Ini atas sebab dan pengabat apa? Lu bisa kesal sama gua. Enteng lu gua nggak perlu bicara. Iya. Hey, Wawan. Iya. Bagaimana gua kagak kesel sama lu? Lu lebih baik tidur kepada gua kalau lu memang yang membunuh gua aja. Astagfirullahaladzim. Ngomong yang benar lu. Ini gua di sini. Itu si Herman. Kenapa? Dulu, gua mainnya lu kagak dibayar, lu udah beneran bego. Ini, jadi begini. Man. Ya. Man, ada rokok kagak? Hah? Ada rokok. Rokok, tenang, ada. Gua udah ada. Mana? Oh, SPG-nya udah nggak ada. Ada, si Pulung yang megang. Itu. Enteng. Lu ngapa? Lu nuduh jiwawan yang bunuh wajib. Gimana gua kagak nuduh dia? Hah? Kalau gua perhatiin ini anak yang paling manja ya dia. Salah lu. Kagak, mata gua kiriman air keringetnya asik. Salah kenapa? Bukan si Wawan. Kalau bukan dia siapa lagi? Gua ada saksinya nih kok. Hah? Yang nggak racun. Wak Kiai. Hah? Itu si Singkong. Si siapa? Ngomong lama bener. Si Sinting. Dia siapa? Si Ra. Alapo. Si Raisan. Jangan bohong lu. Gua saktinya dah. Bisa dipegang omongan lu. Bisa. Gigi gua juga pegang. Giginya gua. Bener. Bener gua. Bisa dipegang 100%. Jangan kan pegang gua. Pegang. Jatuh juga boleh. Udah, pokoknya gua saksinya. Bener, kalau emang lu yang menyaksikan gua aja yang dibunuh sama Bang Raisan, lu nggak usah tunggu lama. Lu ikut gua. Berarti Bang Raisan sudah mengadu domba kita berdua. Waduh. Agak disangka gua. Musuh dalam sering. Jadi sekarang begini aja lah. Lu tinggalin rumah tangga lu ikut gua. Ini Bang Raisan. Baik, ini kita berangkat, kita cari Bang Raisan. Kita cari kebenaran. Ayo, apa? Ini stres. Sedap. Setahu gua. Iya. Setahu gua. Iya. Kita laporan dulu. Gue pengen nemuin Bang Raisan dulu di rumahnya. Oh, lu jadi kagak sabar. Lantaran lu yang menjadi saksi. Kita cari kebenarannya dulu. Ke rumah Bang Raisan. Nyari titik terangnya. Apabila emang benar Bang Raisan yang berbuat, baru kita berendek, kita bawa ke yang berwajib. Jadi. Oke lah kalau begitu. Gua kawal dari belakang ya. Bang Raisan, pengen lu makan bawa gua kepada si Wawan. Tunggu lu di rumah. Iya benar. Ini lu nangdim dulu no di pojokan. Lu berdua lu ngumpet. Ya. Biar gue yang nemuin Bang Raisan. Oh, jadi gua ngumpet. Tuh, di situ lu ngumpet. Udah. Di pohon waru lu ngumpet. Ayo, bersama kuncian lu ngumpet. Dan nanti mau gue kapan pindah ke kamar lu. Assalamualaikum. Waduh, lagi enak dia tidur. Tidur kucen. Orang mau dijikirin. Ya kolar, ya kolar. Assalamualaikum. Bang. Bang Raya. Wah, saya Bang. Wah. Waduh. Gimana? Berhasil? Oh, tenang Bang. Bagus. Nggak sia-sia. Jangan khawatir. Lu cetak berapa waknya? Saya cetak 24. Oh, bagus, bagus. Ada rokok lagi. Waduh. Persennya anak. Oh, nggak ada. Belum dibagi, masih ada di kantong. Nah ini begini Bang. Iya. Saya sudah membalaskan dendam. Tadi burung puyuh lewat. Burung ayam-ayam. Burung ayam-ayam. Burung ayam-ayaman. Buat tendang tadi sial. Apa jalan suka sono? Dari kita kalau lagi saya cocok. Waduh, udah kepik. Jadi lo udah membunuh? Udah saya bunuh Bang. Bagus, bagus. Cuma saya pengen menanyakan kepada Abang. Bang, saya pengen menanyakan kepada Bang Raisan. Bang Raisan yang paling tua nih. Iya. Gua aja sudah nggak ada. Lalu siapa Bang yang pengen meneruskan? Gua orangnya. Waduh. Pada gua kan gua yang urusin. Bang Raisan yang pengen ngurusin padepokan. Iya. Apapun yang terjadi, apapun yang terjadi, termasuk membunuh guru, termasuk membunuh guru. Keceplosan. Sama. Maksud gua supaya nama guru selalu kita kenang. Ya Allah. Oke. Iya. Wah, yang mimpin. Abang yang mimpin. Cuma saya pengen menanyakan kepada abang. Abang lebih baik jujur kepada saya. Kalau memang abang tahu pelakunya, abang sebutin kepada saya siapa yang telah membunuh seorang guru. Kan tadi gua udah ngomong si Wawan. Si Wawan. Abang yakin 100% si Wawan yang membunuh? Wajib. 2000 juga gua sanggup. 2.000 abang sanggup. Enteng 2.000 mah. Kemarin 1.000. Abang tunggu di sana. Wawan. Ya, Pak. Tadi lu ngomong katanya udah lu bunuh, itu orang masih ada itu. Emang saya telah membunuh, Pak? Itu masih ngejegal aja itu. Waduh, waduh, waduh. Hei, Wawan. Ya. Gue pengen tanya, siapa yang telah membunuh seorang guru? Kalau kata saya, Ini kalau nggak salah ini ponakannya Kiai ya? Ponakannya Wali. Kiamat. Waduh. Orang begini hidup. Amit-amit kok, yang penting. Bye-bye. Ini dia. Atau macam batang, mas gue bolu, bego. Kalau duit hijau, pilih mata duitan pilih. Faisal. Ya. Lu yang bunuh. Oh, gue yang bunuh. Iya. Gua ngeliat. Iya. Ngeliat. Itu punya gua. Lu ngeracun. Oh, alhamdulillah. Ini masih ada. Ini tuh. Saudara gua. Saudara gua. Kamu boleh dulu. Itu saudara gua itu. Dulu. Ini namanya. Walhamdulillah, wa syukurillah, wa nikmatillah, wa kalau bisa tambahin lah. Tadi yang ke mana-mana sini gua mau lihat dulu. Gua ajak ngomong dulu. Gua ajak ngomong. Kalau gua dulu dipegangin. Jadi, malam ini gua nggak dapet sama lu dorong, gua dari Bang Ali Bewo. Dari Bang Ali Bewo gua dapet. Tuh, makasih Bang. Baru gua doain, baru gua doain. Tuh. Terima kasih Bang, ngasih 100.000. Orang yang alhamdulillah. Saudara gua, saudara gua. Duit beraca lu ngomong. Tuh. Lumayan gua pacar. Dapat sedikit dulu. Gua mau tanya sama penonton ini. Ini gua ngomong kagak dari sore sampai sekarang cuma dapat 22.000. Gua tambahin. Wah, gua lihat 30.000 beda 8.000. Gua, lu dapat gocapan. Dia gocapan. Ini penonton kagak adil. Gua bilangin sama lu. Tadi lu yang dapat pertama. Oh, alhamdulillah, wa syukurillah. Alhamdulillah. Banyak gede ya ketilil. Iya. Juga nggak apa-apa. Penting dapat. Ini misinya gimana misinya? Lu mentang-mentang gua dapet duit, lu gesek-gesek, lu gak mau. Biar gua dibagi, gua gak bagi. Gua dari sore belajar gagap aja susah. Sampai gua amit-amit takut anak gua gak ada. Mana Raini? Raini gua. Aneh. Nah ini mah tadi mertua gua. Masih ada yang nyempil-nyempil. Dari Bang Ali Bewok ada. Bang, Man, yang bunuh. Wah, Lagi aja kan. Rezeki lu mah recehan aja. Kayak kang parkir gua. Iya. Recehan nggak kalau sekarang lumayan. Belum dari Bang Kijoy. Oh. Weh, dibagi. Lanjut. Woi, lu kalau punya modal jangan nyawer lah. Rugi gua. Gua main lempang dari dulu jago. Ini hari ini gua dapetnya bodor. Jangan. Hah? Dari adek gua no ada tenang. Merah, duit. Digamparin. Ya. Tolol. Bobotnya keren banget. Pas, gua latihan kagak pakai duit aku. Udah. Buat ini tambahin tarik. Gua kaget beneran. Gigi non. Banyak keren ini dong. Kalau giginya nongos. Belum. Iya. Biar tadi gigi begini. Iya. Oke. Oh benar, dapatnya recehan. Iya, biar kena recehan. Banyak kalau bobot. Tinggal. Udah banget. Kalau belum dapat sekarung mah jangan berhenti dulu, Leno. Aduh, lu nya enak, gue yang capek. Pulang-pulang gue kagak mau bebas sama susu, gue pengen bini gua. Apa lu? Kagak nunggu saweran lu. Waduh, dia anak dikasih saweran ngomongnya lancar. Kalau disilakin anak. Raisan, weh udah. Weh udah. Jadah lu. Lu kata gue kali ditiupin mulu. Udah waktu. Gue doangan. Weh udah. Kagak habis-habis pulang, lu mau pulang aja. Bayaran 3,5 juta sombong banget. Gua kagak dibayar aja kagak sombong. Tukang keset mau udah kebanyakan makan panjer. Makanya kesit kesetnya. Biarin yang makan panjer. Wawan, Herman. Ya. Pakai dulu, tolong. Kalau kesaweran lupa deh. Nanti aja jauh dulu. Dikasih sawer, lancar ngomong. Banyak sawer lupa. Besok gua nggak mau main lagi dah. Hei, Bang. Iya. Lu ngeliat gua. Gua ngeliat lu, Raisan. Lu kan yang ngasih minuman. Gua kiai. Gua kiai sampai cengap-cengapan. Udah kayak ikan mujair. Itu kelakuan lu. Lebih baik abang jujur kepada saya. Gua ada buktinya. Dan gua judi. Gua ya itu dia. Bang Saweran. Gua juga ada barang. Barang siapa? Barang siapa? Barang bukti. Emang dasar elunya aja emang. Ya, abang lebih baik jujur ke saya. Bang, abang ini dulu. Abang begitu teganya bang, abang sama Pak Kiai. Abang dari kecil abang Pak Kiai ngerawatin, tapi balasan abang sama Pak Kiai sampai begitu teganya bang. Abang yang membunuh seorang guru, wajib abang bunuh. Kenapa abang mengadu domba saya kepada si Wawan? Hah? Abang seharusnya mikir, bang, mikir. Abang yang paling tua. Dia ini dia beloknya. Bang, abang begitu tega sampai mengadu domba saya bersama si Gondrong. Herman, tolong. Udah nama si Gondrong. Udah pagi. Abang bertiga dari kecil Pak Kiai ngerawatin bang, sampai abang gede Pak Kiai ngerawatin, tapi abang balasan nama ke Pak Kiai sampai begitu tega bang. Abang membunuh Pak Kiai adalah guru kita bang. Abang begitu tega, benar-benar bang. Teganya abang sampai ngadu domba saya bersama si Herman. Kenapa abang bisa sampai begitu tega bang? Ini gue marah. Bapak gue tabokin lu. Ilil. Ayo Wawan. Iya bang. Lu tanya kenapa? Bener bang. Pastinya lo berdua masih ingat sewaktu kita masih pada kecil. Pasti saya ingat bang. Gua disuruh. Iya. Bawain rumput buat kambing kiai. Bener. Disuruh nyari kayu bakar. Belum lagi malamnya gua disuruh mijitin kiai. Kiai apaan begitu? Bang. Lu makan. Dua tahunnya belajar makan tidur. Bang, mohon maaf bang. Itu kan emang udah ada gilirannya bang. Ntar hari Senin saya, hari Selasa si Herman, hari Rabu abang. Hari Senin, gua tiap hari yang nyariin rumput. Itu hanya perasaan abang aja bang. Gua tunggu-tunggu kiai kagak mau mampus-mampus. Bang, situ gua sakit hati sama kiai. Pak Kiai nggak ada yang namanya pilih kasih sama anak buahnya bang. Susah satu, susah semua bang. Senang satu, susah senang semua bang. Mau disemprot. Udah sepantasnya jangan kasih mampus bang. Emang apa yang dipikiran abang sampai abang benar-benar begitu kejam, abang begitu tega sama guru kita sendiri, Bang? Gua sakit hati. Apa ini? Syukur. Kalau udah maaf, makanya gratis. Bang, Iya. Mohon maaf kalau apabila saya lancang, Bang, karena saya sakit hati. Kenapa mata abang? Mata kopinya sebelahnya loh. Lagi jadi. Aduh. Mata gua. Apa itu? Waduh. Silakan. Tolongin gua. Matanya buta. Kenapa ini? Monyong-monyong. Monyong-monyong. Apa itu? Ini siapa ini? Ini siapa ini? Aduh, Bang, mata gua, Bang. Gua nggak bisa lihat, Bang. Tolongin gua. Siap di tengah-tengah, Bang. Au. Aduh, ini baru ketemu. Gua nggak bisa lihat, Bang. Bang, Mata gua. Bang. Bang. Wah, siapa apa tadi gua pegang? Bang, Bang. Gimana lu? Bang. Dari mari, Bang. Oh. Dari mari, Bang. Gua katakan benar. Ini apa ini? Buset. Ini batas apa ini? Batas apa ini? Buset. Tangan gua jelasin. Mana? Masih kagak mau ngaku lu. Kalau bagaimana kalau kita bawain ke pihak berwajib? Belum. Katanya buta, ngeliat duit bocah kan kelihatan. Siapa ini? Tolong. Sama. Mukanya boroh lu. Bagaimana kita bawa? Udah bawa aja lagi. Brende. Bawa, bawa. Kemana gua dibawa? Lu jadi lancar ngomong. Tolong. Udah jam 1 tuh mau pulang dah. Bini gua udah di WA. Ayo bawa. Bawa. Gua dibawa kemana? Ke sakit, ke sakit. Bawa. Kita makan. Ayo bawa. Kemana ini? Buset, aneh.